Austatud volikogu, alustame oma järjekordse istungiga. Palun kõigil sisse võtta oma töökohad ja asume tööle. Avan linnavolikogu 16. istungi. Kohal on 32 volikogu liiget. Oma puudumisest on teatanud ja palunud vabandada meie head kolleegid Hele Everaus, Tarmo Noop, Jaan Sõrra ja Imre Mürk. Oma hilinemist on viisakalt palunud vabandada Lemmit Kaplinski. Kutsutud külalistena osalevad meie istungil järgmised isikud. Need on Urmas Klaas, Jarno Laur, Kajar Lember, Valvo Semilarski, Vladimir Šokman, Tiia Teppan ja Jüri Mölder. Meile kõigile on välja jagatud istungi päevakorra projekt ja ma palun, teen ettepaneku lisada sinna veel üks täiendus. On ettepanek lisada päevakorra punktis number 10, Tartu linna 2015. aasta eelarve esimene lugemine, ettekandjaks ka linnapea Urmas Klaas ning anda esimesena sõna linnapeale. Muide, meie heades sõpruslinnades ja Põhjamaade linnavolikogudes on see raudne reegel, et enne eelarve esitamist teeb poliitilise avalduse linnapea. Kas keegi nõuab selle täienduse hääletamist või teen ettepaneku seda aksepteerida? Kas keegi nõuab hääletamist? Ei nõua. Oleme selle paranduse projekti sisse kirjutanud. Ja järgnevalt panen hääletusele päevakorra tervikuna koos juba aksepteeritud täiendusega. Palun hääletada, kes on selle päevakorra kinnitamise poolt. Poolt 34. Palun hääletada, kes on vastu. Vastuhääl ei ole, oleme päevakorra kinnitanud ja enne selle täitmise juurde asumist on sõna arupärimise üleandmiseks esmalt Jüri Otsalmil ja seejärel Jüri Kõrrel. Palun, Jüri Otsalm. Head volikogu liikmed ja volikogu esimese külalised, et arupärimine abilinnapea Kajar Lemberile seonduvalt Tartu linna 2015. aasta eelarvega. Me palume esitada eelarvest välja jäänud eelarve ettepanekud ning põhjendused tehtud valikute kohta, lähtudes muulgas Tartu linna eelarve koostamise täitmise ja finantsjuhtimise korrast. Vabakonna hinnangul arupärimise all on alla kirjutanud ka Kea Kangilask ja Jüri Ginter, et meie hinnangul ei ole volikogul võimalik teha eelarve osas informeeritud otsust, kui eelarvega koos ei ole esitatud eelarvest välja jäänud eelarve ettepanekuid ning põhjendus tehtud valikute kohta. Varasemalt mööname on Kajar Lember tutvustanud meile linnamajanduse vajadusi, muulgas ka haridusasutustele tehtud ettekirjutusi. Meil on võimalik olnud näha tabeleid, kus siis on maksumused ja esialgsed prioriteedid, näiteks haridusasutuste renoveerimise osas, kuid me sooviksime, et need dokumendid esitataks ka kirjalikult ja oleks väga teretulnud, kui need esitatakse ka eelnõu lisana. Ühtlasi märgin ära, et vastava teabe avalikustamine aitaks kaasa ka koalitsioonileppe eesmärkidele ja tegevustele, siin hulgas siis jätkata kaasava eelarve printsiibi rakendamist. Tänan. Aitäh. Järgnevalt on sõna arupärimise üle andmiseks IRL-i fraktsiooni esimehel Jüri Kõrel. Palun. Lugupeetud volikogu esimees, lugupeetud volinikud ja külalised, annan üle arupärimise, mis puudutab Tartu jätmekäitluses toimunud ümberkorraldusi viimasel ajal. Nimelt on pakendi ja pakendijäätmete kogumiseks kasutusele võetud uued varasemast erineva konstruktsiooniga konteinerid ja kuna konstruktsioonist tulenevalt on neile võimalik sisse panna ainult cirka 20 cm läbimõõduga
pisiesemeid, siis langeb osa taaskasutatavast pakenditest ringlusest välja ja läheb olme prahina, emba kumba, kas ladustamisele või põletamisele. Ja nii palju kui mina tean, Tartu linnas eelistatud põhimõtte jäätmekäitluses on see, et toetada just jäätmete sorteerimist, taaskasutust ja nii edasi. Ja me esitame arupärimise siis, mille sisuks on, milline on siis tänapäeval kehtiv põhimõtte, sest me leiame, et eelnevalt kehtiv põhimõtte on osaliselt kõrvale lükatud. Miks on, milline on põhjendus, et ei ole enam otstarbekas jäätmete sorteerimist ja taaskasutust teha ja mõned konkreetsed küsimused veel selle kohta. Et annan arupärimise üle, aitäh. Olen vastutud kaks arupärimist ja anname need koheselt ka menetlusse.